que a ellos les encanta leer y se lo pasan muy bien, muy bien, muy bien, se divierten mucho. Pero mis amiguitos ahora están muy tristes porque se han enterado que los niños leen muy poquito. ¿Ustedes queréis conocer a mis amiguitos? ¡Sí! Pues a la de 3 vamos a dar un aplauso muy grande, ¿vale? ¿Por qué lloras tanto? Es que estoy muy triste porque están enfermos. Todos están enfermos. ¿Quién está enfermo? Pues los árboles del bosque donde vive mi abuelita se están muriendo y no sé por qué. Y ahora mi abuelita no podrá vivir en el bosque porque un bosque sin árboles ya no es un bosque. Pero bueno, Blancanieves, tú también estás llorando. ¿Y qué te pasa a ti si puedes saberte? ¡Ay, qué desgracia! ¡Qué desgracia! Habla, mujer, ¿qué te ha pasado? Pues que el bosque donde viven mis amigos los enanitos están desapareciendo. ¿Desapareciendo? Sí, porque no sé qué les ocurre a los árboles, que se están cayendo las ramas y se están muriendo. ¡Oh, qué pena! ¡Wendy! ¡Wendy! Hola, Peter, ¿qué te ocurre? ¿No sabes lo que está pasando? No, dime, que ya han pasado demasiadas cosas malas hoy. Pues que el bosque donde viven los niños perdidos está enfermando. Y sin el bosque, nuestro cuento también desaparecerá. Pero, ¿qué le está pasando a los bosques del cuento? Tengo una idea. Vamos a buscar a la hada encantada que vive en el bosque de los cuentos a ver si nos puede ayudar. ¡Hada encantada! ¡Hada encantada! Hola, ¿me habéis llamado? Soy el hada del bosque de los cuentos. ¿En qué puedo ayudaros? Queremos saber qué le ha pasado al bosque. ¿Por qué están enfermos los árboles? ¿Qué vamos a hacer ahora? Ah, es eso, tenéis razón. Mis árboles del bosque están enfermos porque ellos solo crecen cuando los niños y niñas escuchan cuentos. ¿Y sabéis qué pasa? Pues que ahora los niños y niñas, en lugar de leer cuentos o decirle a un mayor que los lea, prefieren ver la televisión o jugar al ordenador a la Nintendo. Y por eso los pobres árboles, como no escuchan que se leen cuentos, pues enferman y desaparecen. ¡Oh, qué pena! ¡Qué desgracia! ¡Pobre abuelita! Pero eso es horrible. ¿Qué será de los niños perdidos de mi cuento? ¿Y si mis pobres enanitos sin su bosque? ¿Qué podemos hacer? Pues ir a un lugar que se llama biblioteca. ¿Sabes lo que es una biblioteca? ¡No! Es un lugar donde hay muchos cuentos. Tendré que ir todas las semanas a la biblioteca y leer un cuento. ¿Queréis hacerlo? ¡Sí! ¡Hay que tratar a los árboles! ¿Y quién nos lee el cuento? Pues la seño, que como sabe mucho y es muy buena, os leerá cuentos muy divertidos. En la biblioteca estarán mis pobres árboles enfermos y cada vez que lean un cuento les saldrá una hojita. Este año trae un árbol nuevo que está enfermo para que lo cuiden los niños y las niñas de 3 años, pues ellos no tienen todavía ninguno. ¡Qué buena idea! Y así, poco a poco, se irán curando. ¡Gracias, Hada, por salvar nuestros cuentos! Yo vendré un día a visitaros y si los árboles sin hojita os traeré bonitos regalos. Ahora tengo que marcharme a ver a todos los niños y niñas. Visitar la biblioteca hasta que yo vuelva, ¿de acuerdo?